Ngasigi episode ase haudrangagi mangoinana mayamda karigumba wafam kharadang thamjage madudi aina ngarang pathokpa matamda moirang ningthau tereba haibagi mahuta moirang ningthau telhaiba haina haijagre madugi damakta mayamna ngakpigani ngasigi episode mayam punna taminarasi saningna oh piklibai idu ningthaubu moirang ina khunbagi mongba maranyaida tara silhanbadi panthau masu phatmandedo penuna khoinau itaroi nungsibi samanarabi lengmanarabi sing nakhoigi narakta yauduna loibi singda kaduna singel leirang thababu yaujaningido singel kaidabu parsige leirang kaidabu thasige itaroi sing adubu poktabi palemdo ayukki yanda anganbada angang na wagum tara chajik chara walaga leika yumthong sinba thongna warem wakoi suba chatkibado hanwairakpa matam oiredo saningna ha kari haiba angang na wagumna tara chajik chara walaga leika yumthong yongna nupi mayamdu punna noi penu achumbane taroi sing aduna nangi mongba iran yaida hanwai biro palema bulak laga magi ayak payawa michai taragani ye khoinau sing mama poktabi tharo sauna changlak laga thina chairei hai kana no ne he mongba aigi isaigol manungda thapak lin thapang ningde helang thangduna leiriba sing adubo ha kana no palem panthauna warak tabi sing nasak singdo yingning de he tukachai chalo chaning tapna nungsina hairei palem namom aikoina lakchari base maitai ningthau punshiba iyum kege moirang laibakta waloi jingai tharo sauna hey tumina layu hai nawa hai singdo amata taja ningdre maitai ningthau lakadauri loibi awang bada kaduna khunja pakhang singa loinana helang thangduna singe leirang thirusi haiduna hauba lakpa oirini ne ha natro konuna amuk ahoi palem yarabadi itasu tharona hai konu haibi komai manbi saritat maitai ningthau punsibana nakhoi gine nathibong sing adubu thakpi brane he hi kari thoena taujaba sarino imong asida tawriba matau ai haira haksang ngamdaduna leire aina haksang ngamdaduna leiriba asibu phagirane he natene imungi thabak mayam asida nakhoi namma siganbi namma asibido laklaga tawgadoribra haibane minai nupi sidia chaning nungaitana palem kari awahai kaubagene khoinau namanabi singi marakta tin pharoi hairaga maroire lei khitrabi palembu piban pabanna yawa michaibadi palem thamoi kanmallido tharo sauna ha leisabi mingam bisa ahal laman thaksi khasi naidabi chalo nangi mongba naral yaida natrabadine tharo aina pairiba kongyang asina yaibi lawgani he mayam adu nungaitana tumina chatnaki tharo penuda mo ansilaklaga masi pumna maksi nangna thokanba ngaktani he waram chatparing thangbi leikai sarasanbi ingkhol porang thokpi nangda phuraga loire he sangsinduna penu bu phui penu kapna palem aina makhoibu kaubana chadiye palem na yadaba thabak amata tawjararoye aibu phubigano penu mama bu kauduna kapi mama nasu san iroi phubagum phui tharo pena khangbra nang palem kainasu kaujaba sariye khongpak asina ne tilai khumita bagum tage he kau nama sibado kauraga kapu pena asi hairaga hena bu phui khangbra
Miyamna aibu atombi hingchabi hiyang athobi hainaribase nakhoi nachil nopa ani na ngangna hanba ngaktani he ikut asina pena phugi he Tharo na penubu chongsin songsin fui hai lamja sara pitat patat pi ai na ngasai mara pandaba singen mara pandaba yensang thongo hairambadu thongbra ha penu kapna palem na chana khangda udabana maram oiduna tara phuo jabangam jate to palem na chabu ngakpiyo ingkholda hoba mana masing khara thaurang jerabani palem Tharona masaksiga ngakpiyo kainasu haijaba sari he sauna imungda changki aduga yesang tengkot adu puthораklaga yamna sauna hai masidine nakhoigi namma asibido aduda pijarucho masi makoksida haijange he asi haraga makokta haijali penu kapna chenki mapa chawba changai sawbana aigi mama atomidubu udabasibu kadom ta chatkhrabanone ahal oijarabasu thawai panba kaubanina udrabasu he manungai se adubu kauduna mayenge he hai mama tari brane he hai nangbu tabrane he Tharo khumlakte hai mama su macha su amata khumdabasibu kadom da chatkhrabanone he hai mama nakhoi bu kana amata tadrabrane he Tharo imungdagi ho tajare mapanda muk thoraklaga imung manung loisinlingai dane taja haudre marau leina nokfet tawna hairakpa wani chawbana ha nachanupi adudi kadai da chatkre ha nattine madi imung manungi thabak ingkhang sibu kari amata mateng tawdrabra haibani ne he kadai da chatkre Tharo nokfet tawna haima kari no takpiri bawa famdubo imom langlen se mapung marai pharabi leisabi ne imom oibi mahakna imong da phungoi wagoi duna leirabadi mama aidi mingsa thigani do chawba ngakna ha madu karamna nangi mingcha thiga dori banone Tharo noktuna hairei karino lairoi hanjabasidi ngauridana imom oibi mana makhoi no mataroi singa loinana jagoi khuthek tamba yaudrabadi amadi loibi singda kaduna singe leirang thiba yauhandrabadi poktabi mamana thingduna yauhandabani haiduna aibu poktabi mama phattabi ta khiroidro haimi chawba harauna mama haiba adudi adumna tawgadabani dana adubu imo mabu udababu poirei kaida chatkrabagene Tharo yam haisingna imomni haiduna ne tajob moirang laibakta karamna thagadagi khanjaduna utin samkhong sing chinghi samba langnabagi damakta laije ihul pangkhriye leiroi hanjaba marai ko na ke na hairakpani chawbana hai mama sida laungni ai wa amma haige makhut paiduna singsilli Tharo oinana chatloda migi makhut ka paiduna chingiba asibu mina ukraga kari haikini maida hanu thangda chawbana hai sida phamune he aiwa haige aina ibudaw yangjingi lairoi hanjaba haibadu oirure aduna nangbo haying maitai ningthau punsiba lakpa asida jagoi saba yauroidra haimni yaugadabu oirabadi ai pena khongake nang jagoi saw haibani adudi haurasine se asi hairaga penagi sayekta jagoi sari magi nupina tal kairei amasung jagoi sabagi niyom lalai maduda chawbana sangsinduna makhut pai kolaga jagoi tambi maduda Tharo irang laina noaga haima maida yamna nungshina mabani nokminaraga imongda changki khomba amasung thembu yamna nungaina wari saduna lai khombana pathoi bungo nungsiba isano ibema nungsibi penu laimagi makada pathau ibungona yangdau khongdoi hunbiru babu karamba nungaiba mapau pubirakpagene pathau thembong harauna pathau ibungo nungsiba kari hainabu paudam sigene ichal ibema penu laimana thembong aigi isak hek ubada pathau ibungo gi mapau soidana oiramlagani khanduna
Yene kharomda sat hekta tholakpanidana makhut ka haiduna fagi yauna matau tamli khomba yam taningna ha pathau ibungo adudagi karam tawraba thembungna madudagi aina pathau ibungo na haiba wari pumnamak sasat hekta tamsili pathau gi mapau tabadagi ichal ibema penuna aingonda tamul matup ama sasat hekta pisilai mathanta harauna noi khombana ha kari penuna tamul khutup ama na pathau aigi sarukti kadai makhut tingthoi thembungna pathau ibungo gidi ichal ibema penuna ne horel laija ipa langba lakpada purakani hayowido khomba harauna ha pathau ibungo mabani harauna nokminei thembung mathai nungaitana pathau ibungo ichal ibema penusi onthokna waraboiredako poktabi palemgi miwot minei makhada mane hingbase warebu magi mama ase kege moirang leibak asida mabu nushi haiba amatta leitebu nushi mandraduna ne hu pijaraga hatlasi hairabasu hu phawba pijaningde haiba phaw yawrabani mabani du noi khombana khangdrada pathau ibungo icha fataba chawba ngaiba ipuroiba fataba siba ngaiba nupi fatabadi kari tawba tabage ne thembung sauna hek hatokpa khombana pathau ibungo hedo nagechal tawrang phakta onduna leiba singidi hidak lei aduga mi fataba amadi ikai khangdabagi hidak leite haidunida mabani do amuk sunok minei thembung nungaitana adubu pathau ibungo tabada yamna nungaitaba atopa paw amana ngarang ase penugi makhoi nau mataroi singa loinana singe lerang thiba chatlusi haina hauba changmada magi mamana khoinau mataroi singda yawa misai thina cheibirai adugane ichal ibema penu busu onthokna thina phubi khramaleda khombana natte ne pathau ibungo makhoi gi palem poktabi asina asuk yamna phattaba asibu karigino thembung atopa wa phamamana wa haidokpa ngamdana makhut noiduna lei ichal ibema penu du khomba pakhana ha ichal ibema penu kari tawraba hairo ai taning bana lengamjene pathau sangsinduna makhutu chena paisili thembungna pathau ibungo nungsiba na pathau aigi yawa asitaraga pathau nangi paima pukningda nungnangba pokanuko yawa adudi asini laloi hanjabagi mapari nongyaiga ichal ibema penuga punsi leipun semnaba mama poktabi tharoga chikna watana khredo khomba nungaitana ha kari laloi hanjabagi mapari nongyaiga ichal ibema penuga punsi leipul semnaba thorang khre haiba wafam asida penu masu hoi hai khre asira sauna amuk aduga yawa aduna karamna thembungna pathau aibu pokpi palemga nongyai pokpi palemga ani asi mama amatagi machani maram aduna waram adu aina laina khangba ngambani ne adubu nongyai pokpi palemnadi pu pangsudabi mama poktabi asi lamcha sajat asina maram oiduna ichal ibema penubu mama oiba pamjade khombana amu kari mama poktabi asigi lamcha sajat yengduna mama oiba pamde he mama malem taibang pan ba haiba asida mama oiba singi thodang onthokna chawkhredako masi pumnamak ase mama oiba singna munna khangadobani ko thembung achumbani pathau ibungo malem taibang pan ba asigi manungda mama singi thodang onthokna chawkhrabani khomba nungaitana hairei taibang mioi manungda palem panthau haiba asi onthokna maru oikhredako sakta chuda lamchat sajata karigumba awatpa amata leijadrabi penu singe leirangna leika fanna sacherabasu leirang magi leikhokta tamthiraba tangjamana yettuna leibana leirang mabu heklaga ningolgi napada chinba ngamdabagum waloidringai thembungna ha ha pathau ibungogi paurok panthau sidi adubu pathau ibungo mapa ibungo lairoi hanjabanadi
ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯊꯧ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦꯍꯩ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯄꯦꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯅꯤꯡ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯛꯅ ꯄꯥꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯄꯦꯅꯨꯒ ꯆꯅꯤꯡꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯈꯣꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯇꯣꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯏꯃꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯗꯣꯝ ꯇꯔꯛ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯆꯤꯛ ꯊꯦꯝꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ